So, kalau kita sentuh mengenai sistem pencernaan, kita kena sentuh dia punya sistem secara keseluruhan. Okay, so apa ini pencernaan makanan? So, kita lihat dulu apa definisinya. Pencernaan makanan ialah proses penguraian makanan yang kompleks dan besar kepada molekul-molekul yang lebih kecil, ringkas dan boleh larut supaya dapat diserap ke dalam badan-badan. So, let's go through this one by one. So, yang pertama, proses penguraian. Okay, ataupun kita boleh sebut sebagai proses pemecahan. Saya boleh katakan begitulah. Kita ambil makanan yang besar, kita kasih pecah dia kepada bentuk yang lebih kecil. Okay? So, kita menguraikan makanan yang kompleks dan besar. Contohnya, kita makan nasi, kita tukarkan nasi itu kepada molekul-molekul yang lebih kecil, ringkas dan boleh larut. Seperti glukos, amino acid dan sebagainya. Kenapa dia perlu diuraikan? Kenapa dia perlu dipecahkan? Supaya dia boleh diserap ke dalam sel-sel badan kita. So of course kita tahulah kita punya sel ini sangat-sangat kecil dan dinding sel ini pun sangat-sangat nipis. So untuk makanan boleh masuk ke dalam kita punya sel, dia kenalah dalam bentuk yang sangat-sangat kecil lah, sangat-sangat ringkas. So itulah maksud pencernaan dan itulah kepentingan dan kenapa badan kita harus melakukan pencernaan. Badan kamu tidak boleh terus ambil nasi dan serap begitu saja. Dia kena kasih cerna dahulu. So, bila kita sentuh tentang pencernaan, sebenarnya kita boleh bahagikan pencernaan kepada dua jenis. Iaitu ada pencernaan fizikal dan ada pencernaan kimia. So, pencernaan fizikal ialah proses pemecahan makanan yang dimakan kepada cebisan-cebisan kecil di dalam mulut dengan bantuan gigi, lidah dan air liur. So bila kita makan, sebelum kita telan, apa yang kamu selalu buat? Kamu akan kunyah dulu makanan itu. Kan? Kamu disuruh untuk kunyah betul-betul makanan itu. Dan kamu guna gigi dan lidah kamu dan air liur untuk memecahkan dan gigit makanan itu sampai dia menjadi cebisan-cebisan kecil. So ini ialah proses fizikal. Maksudnya dia bukan menggunakan kimia tetapi dia menggunakan pergerakan fizikal. Dia kasih hancur itu makanan. Dan dia juga melibatkan peristalsis. So kita tahu peristalsis ialah proses yang berlaku dalam kita punya usus apabila otot itu mengecut dan mengecut untuk menolak dan memecahkan makanan. So untuk pencernaan fizikal ini kebanyakannya berlaku di dalam mulut lah. Right? Sebab kebanyakan pemecahan makanan berlaku dalam mulut di mana kita gigit, kita kunyah dan sebagainya. Macam mana kamu tahu kalau kamu punya makanan cukup sudah kamu kunyah? Senang saja. Kau cuba makan jagung. Kalau kau kunyah jagung dengan bagus, maksudnya bila kamu pergi tandas nanti, okey, semua nampak normal. Kalau kau tidak makan jagung dengan betul-betul, kalau kamu tidak kunyah jagung dengan betul-betul, kau makan jagung, bila dia keluar, jagung juga kau nampak. Alright, saya tahu ada yang pernah mengalami ya. Alright, now untuk pencernaan kimia pula, ini lebih kepada kimia lah, di mana kimia digunakan untuk kasih pecah itu makanan. So, dalam pencernaan kimia sekarang dia fokuskan kepada molekul-molekul makanan itu. So, molekul-molekul yang ada di dalam makanan itu akan dipecahkan menjadi molekul yang lebih kecil lagi. So, molekul itu sebenarnya sudah kecil, tapi satu molekul mungkin terdiri daripada, katakanlah, satu molekul itu terdiri daripada 5 atom. Dan lepas pencernaan kimia, dia akan kasih pecah satu molekul ini menjadi 5 atom yang lebih kecil lagi. So, dia akan kasih lebih ringkas lagi. Dan proses penguraian ini berlaku dengan bantuan enzim. So, apa ini enzim? Nanti kita akan sentuhlah apa itu enzim dan bagaimana enzim itu mempunyai peranan dalam kita punya pencernaan. Okay, so kalau kita lihat pembandingan pencernaan fizikal dengan pencernaan kimia, apa beza dia? Beza satu ialah pencernaan fizikal
hanya berlaku di dalam mulut sahaja. Kamu boleh lihat yang warna biru sebelah kiri di atas. So, pencernaan fizikal hanya berlaku di dalam mulut sahaja, manakala pencernaan kimia berlaku di dalam mulut, di dalam perut, di dalam duodenum dan dalam usus. Khususnya di dalam usus kecil. Okay, so untuk pencernaan fizikal kebanyakannya berlaku dalam mulut saja. Untuk kimia dalam mulut, penada, perut, duodenum dan usus. Dan pencernaan fizikal tidak melibatkan enzim. Dia tidak menggunakan kimia untuk memecahkan makanan. Manakala pencernaan kimia, nama pun pencernaan kimia kan. Dia melibatkan bantuan enzim ataupun kimia-kimia tertentu yang membantu dalam proses-proses penguraian ini. Okay? Tapi ada juga dua persamaan lah. Ada dua persamaan yang warna kuning ini. Satu ialah dalam dua-dua ini berlaku pemecahan makanan, di mana makanan itu akan dipecahkan ataupun diuraikan kepada bentuk yang lebih kecil dan lebih ringkas. Dan yang kedua ialah dia berlaku di dalam salur pencernaan. So tidak ada pencernaan yang berlaku di luar salur pencernaan lah. So maksudnya di sini ialah mulut kamu pun termasuk sebagai bahagian dalam salur pencernaan. Okay. Alright, let's go to the next slide. So struktur pencernaan manusia, sebagaimana sistem ini kelihatan, apa struktur dia, apa proses-proses dia. Okay, so kalau kita lihat, dan ini gambar sebenarnya saya ambil daripada kamu punya buku teks. Okay. Semua organ-organ yang kamu nampak di dalam gambar ini. Okay, mulut, okay, esophagus, kamu punya hati, kamu punya duodenum, kamu punya perut, kamu punya usus, kamu punya dubur dan kamu punya rektum. Semua ini disebut sebagai saluran pencernaan. Salur pencernaan. Maksudnya ini semua merupakan, kita boleh anggap ini sebagai satu pipe yang sangat panjang. Bermula dari mulut, okay, tube ini akan berterusan sampai hujung yang satu, yaitu di dubur. So, sistem pencernaan manusia terdiri daripada satu tube yang disebut sebagai salur pencernaan. Okay, selain itu ada juga beberapa organ, contohnya kita punya hati. Okay, jangan salah faham, bukan hati. Kita biasa bila kita cakap hati, maksud kita ini. Tapi ini sebenarnya nama dia jantung, kan? Kita bilang sakit hati, tapi begini kita pegang. Saya pun kurang pasti dari mana itu datang, right? Tapi dalam konteks ini hati sebenarnya maksudnya ialah kamu punya liver kalau dalam bahasa English. Hati is liver. Heart ialah jantung. Saya rasa sebab heart dengan hati itu hampir sama sebutan. Jadi kita biasa cakap sakit hati. Tapi sebenarnya ini jantung, dan kita punya liver is somewhere below. Okay, selain itu ada juga pundi hempedu, okay, or our gallbladder. Okay, dan kita punya pankreas. So, dan bukan ini sajalah, tapi ada juga organ-organ lain yang terlibat. Dan semua ini terlibat dan disambung dalam satu tube yang panjang. Berapa panjang ini tube? Okay, tube ini lebih kurang untuk seorang dewasa yang normal dia punya tinggi lebih kurang 9 meter. Berarti sangat-sangat panjang. Jadi kamu bayangkanlah, kebanyakan manusia lebih kurang 1.5 hingga 2 meter tinggi dia. Kebanyakan manusia. Tapi ini tube dia 9 meter. So kalau kita, of course dia digulungkan lah. Okay, dia bergulung di dalam badan kita. Tapi kalau kita kasih lurus dia, sebenarnya dia sangat-sangat panjang. Okay, dan bermula dari mulut, so starting from your mouth, dan berakhir di dubur. Okay, let's go on. So, aliran makanan dalam salur pencernaan. Sebagaimana aliran ini berlaku. Jadi, dari mana ke mana dan apa yang berlaku di dalam setiap organ makanan. So, ada secara keseluruhan ada berapa ini? Ada 8. So, ada 8 stesen ataupun 8 proses yang setiap makanan
akan melalui. So pertama ialah di dalam mulut. So mulut pun termasuk dalam pencernaan. Okay. Kita selalu tidak menganggap yang mulut ini sebahagian dari pencernaan kita. Kita bayangkan, kita selalu anggap kita makan dulu, kita sudah telan itu nasi, baru kita fikir, okay, sekarang itu makanan sedang kena cerna dalam perut. Okay. Memang benar pencernaan berlaku dalam perut, tetapi dia bukan bermula dalam perut, tetapi dia bermula di dalam mulut. So antara proses yang berlaku di dalam mulut, makanan dikunyah oleh gigi. Okay, kamu kunyah sampai cukup kecil. Okay. Cebisan makanan dilembutkan oleh air liur. Okay, dan kalau kamu tidak percaya, kamu cubalah makan biskit tanpa air liur. Kau tengoklah kau dapat telan kah tidak. Alright. Nah, dalam air liur itu sendiri terdapat satu kimia ataupun satu enzim yang dipanggil sebagai amylase. So dalam liur kamu sebenarnya dia juga mengandungi kimia lah. So amylase ini tugasannya ataupun fungsi dia ialah untuk menguraikan kanji. Kalau kamu ingat pelajaran 2 minggu lalu, kanji ialah satu bentuk karbohidrat ataupun satu bentuk karbohidrat. So amylase dalam liur ini, kalau ada kanji dalam makanan kamu, dan of course kalau kamu makan nasi, kamu makan bread, kamu makan potato, itu semua mengandungi kanji. Kanji itu akan mulai dicerna dan dipecahkan menjadi maltosa. Maltosa yaitu sejenis gula. Jadi itulah sebabnya kalau kamu kunyah nasi ataupun bisut, okay, lama-lama kamu rasa macam dia makin manis. Pandai makin manis sikit sebab kanji itu sedang diubah menjadi maltosa. So, amylase. By the way, kamu kena ingat semua ni jenis-jenis enzim dan apa fungsi dia. So, amylase, dia punya fungsi ialah untuk menguraikan kanji. Alright. So, bila kamu sudah telan, okay, makanan yang memasuki esophagus itu disebut sebagai bolus. So, kamu sudah makan, kamu sudah kunyah, dan kamu sudah telan. So berbolah makanan yang kamu telan itu dipanggil sebagai bolus. Okay, dan proses peristalsis pada dinding esophagus menolak bolus untuk masuk ke dalam perut. Okay, so otot-otot dalam kamu punya esophagus akan mengecut untuk membenarkan dan menolak untuk membenarkan makanan itu turun di dalam kamu punya perut. Bukan itu makanan dia jatuh saja terus berguling masuk dalam perut kamu. Bukan begitu, tapi otot sebenarnya yang menolak. Inilah sebabnya kenapa orang-orang yang pergi angkasa pun walaupun tidak ada tarikan graviti, makanan masih boleh sampai perut. Sebab makanan itu tetap akan ditolak di dalam perut melalui proses peristalsis ini. Okay, so dari esophagus kita boleh katakan sebagai pipe penyambung lah di antara mulut dengan kita punya perut. So sampai sahaja di perut, okay, di dalam perut sekarang, okay, mungkin agak panjang sikit ini nota, tapi don't worry, kamu boleh baca juga dalam buku teks pun ada. So sampai sahaja makanan di dalam kamu punya perut kamu akan merembeskan ataupun akan menghasilkan dan mengeluarkan dua perkara ini, yaitu protease. So protease ialah sejenis enzim dan asid hidroklorik. Right, so for your information, perut kamu mengandungi asid. Itulah sebabnya kalau ada masanya, let's say kamu makan terlalu banyak, kamu termuntah, kan? Muntah itu selalunya asam. Kenapa dia rasa asam? Ataupun kadang-kadang kamu sakit ataupun macam dia membakar kamu punya tekak. Kamu punya sakit tekak sebab itu disebabkan oleh asid hidroklorik yang terkandung di dalam perut kamu. So asid hidroklorik ini dia punya tujuan ialah untuk mengaktifkan protease. So protease ini, enzim protease ini tidak boleh berfungsi kecuali ada asid. Kita boleh katakan begitulah. Okay, dan selain itu asid ini juga membunuh bakteria yang di dalam makanan yang masuk ke dalam perut.
So of course bukanlah kamu minta-minta ada bakteria masuk dalam perut kamu. Tapi kalaulah ada apa-apa bakteria, let's say kamu terlupa cuci tangan ke apa, then badan kamu akan cuba untuk mematikan bakteria itu dengan menggunakan asid hidroklorik ini. So mungkin ada yang tertanya-tanya, kenapa itu asid? Sebab asid ni, kalau kita nampak, kita punya bayangan lah tentang asid ni. Kalau dalam movie ataupun dalam TV, asid ini kita bayangkan asal kau tuang, apa saja yang kena asid tu boleh cair. Kan itu yang kamu selalu nampak dalam movie. Kau tuang di meja, itu meja berlubang. Itu yang kita bayangkan tentang asid. Bukan juga, ada juga kebenaran lah, memang asid mempunyai kemampuan untuk menghakis. Itu memang betul. Tapi bukan semua bahan yang dia akan menghakis secara otomatis begitu saja. Oke, tapi bagaimanapun ada yang tertanya-tanya kenapa ini asid hidroklorik ini tidak memakan ataupun menghakis perut kamu. So perut kamu ini sebenarnya dilindungi oleh sejenis apa saya mau katakan ini, mucus. Okay, ada lapisan mucus ataupun lendir yang melindungi dinding perut kamu daripada ini asid. Okay, saya dengar bunyi anjing menyalak. Kalau ada bunyi anjing menyalak tempat kamu, tolong off mic dulu ya. Thank you. Anyway, back to where I was just now. So perut kamu sebenarnya dilindungi oleh satu lapisan mucus supaya dia tidak kena makan oleh itu asid. Okay, tapi kalau perut kamu tidak ada makanan di dalam, lama-lama asid itu akan mulai menghakis dan memakan juga dinding perut kamu. Itu yang menyebabkan kamu sakit perut ataupun gastrik. So you have to be careful with these things lah. That's why you need to eat. Anyway, enough about the acid. So protease dan asid hidroklorik. Protease, dia punya tujuan ialah untuk mencernahkan protein, okay, ataupun memecahkan protein kepada polipeptida. Right, so dari protein dia akan dipecahkan kepada benda yang lebih ringkas, yaitu kita panggil sebagai polipeptida. So sekarang di dalam perut kamu makanan sudah menjadi separah cecair, dan sekarang dia disebut sebagai chyme. I know it's spelled Kim, tapi you're supposed to spell chyme. Okay, so in English, C-H-Y-I-M, chyme. Okay, so selepas perut, sekarang dia akan masuki ke dalam duodenum. So duodenum ini merupakan bahagian pertama ataupun pintu masuk usus kecil kamu. Okay, so kalau kamu nampak, okay, di hujung kamu punya perut ada macam ini, macam satu tempat untuk memulai masuk ke dalam, kamu punya usus kecil. Ini bahagian kita panggil sebagai duodenum. So dekat dengan duodenum ialah ada dua organ yang berdekatan di sini, yaitu pertama ialah kamu punya hati ataupun liver. Okay, yang kedua ialah hati, ya, dan hati kamu ini akan menghasilkan dua benda ini, yaitu jus sempudu. Dan jus sempudu ini tujuannya ialah untuk mengemulsikan lemak, ataupun dia menukarkan lemak menjadi titisan kecil dan juga untuk menetralkan asid dalam chyme. So tadi ada banyak asid di sini dalam perut kerana asid hidroklorik itu, dan sekarang asid ini akan dineutralkan di dalam duodenum. Okay, selain itu ada juga kamu punya apa yang kita sebut sebagai pankreas, di mana pankreas ini akan menghasilkan jus pankreas, ataupun in English kita sebut ini sebagai pancreatic juice. Dan jus pankreas ini akan mengandungi 3 jenis enzim, yaitu amylase, protease, dan lipase. Excuse me. So, amylase hampir sama dengan amylase tadi yang kita belajar dalam mulut. Okay?
Cuma yang dalam mulut selalu kita sebut sebagai amylase liur. Yang dalam duodenum kita selalu sebut sebagai amylase pankreas. Okay. Tetapi dia punya tujuan sama juga, yaitu dia akan mencernakan ataupun menukarkan kanji kepada maltosa. Okay. Protease pula, kita baru tadi dalam perut pun kita sudah sebut tentang protease. So dalam perut, protease akan mencernakan protein menjadi polipeptida. Dalam duodenum dia akan teruskan, itu polipeptida yang tadi sekarang dia akan terus lagi dicerna menjadi dipeptida. So dia akan kasih makin kecil lagi. Tadi dari protein dia menjadi polipeptida, dari polipeptida menjadi dipeptida. Dan lipase ialah sejenis enzim yang mencernakan lemak menjadi asid lemak dan gliserol. So ini dua ialah kalau lemak dicernakan dia menjadi dua benda inilah, asid lemak dan gliserol. Okay, so dari duodenum sekarang dia mulai masuk ke dalam usus kecil. Nah, walaupun nama dia ialah usus kecil, sebenarnya dia lebih panjang daripada usus besar. Kalau kamu nampak dalam gambar pun kamu boleh nampak sebenarnya ini usus kecil lebih banyak kali dia bergulung berbanding usus besar. Ya, cuma ini usus besar mungkin dia punya diameter lebih besar lah, tapi kalau dari segi panjang sebenarnya usus kecil lebih panjang sebenarnya. So usus kecil sekarang dia merembeskan 3 jenis enzim, yaitu maltase, protease, dan lipase. Alright, dan 3 jenis enzim ini dia akan teruskan juga proses-proses yang kita baru belajar tadi. So maltase dia mencernakan maltosa menjadi glukosa. So tadi amylase dia mencernakan kanji kepada maltosa. Dan sekarang maltase dia akan kasih pecah lagi itu maltosa menjadi glukosa. So kanji dia kena kasih pecah 2 kali lah dari maltosa menjadi glukosa. Protease pula dia akan mencernakan dipeptida menjadi asid amino. So untuk protein dia kena cerna 3 kali. Dari protein menjadi polipeptida, dari polipeptida menjadi dipeptida, dan kemudian dipeptida menjadi asid amino. Okay? Dan untuk semua proses dia akan menggunakan protease. Lipase, kalau masih ada lagi lemak yang belum menjadi asid lemak dan gliserol, sekarang di dalam usus kecil dia akan menghabiskan semua inilah. Okay? So antara semua, kalau kamu lihat betul-betul sebenarnya lipase ataupun lemak yang paling cepat diserap. Okay? Hanya 1 kali saja dari lemak dia terus ditukarkan kepada asid lemak dan gliserol. Kalau maltase ada 2 kali. Kalau glukosa kena 2 kali. Dari kanji menjadi maltosa dan dari maltosa menjadi glukosa. Dan protein yang paling lama lah dari protein menjadi polipeptida, dari polipeptida menjadi dipeptida, dan dari dipeptida menjadi asid amino. Okay. Satu lagi fungsi usus kecil yang tidak begitu jelas dinyatakan dalam buku teks. Okay, but ini masih penting juga. Usus kecil ialah tempat di mana penyerapan nutrien, penyerapan vitamin, penyerapan tenaga berlaku di sini. So yang sebelum ini perut, duodenum, mulut ini lebih kepada pemecahan dan pencernaan makanan. Tapi untuk penyerapan makanan, di mana makanan itu sekarang akan diserap dan digunakan dalam badan ini semua berlaku di dalam kamu punya usus kecil. Itulah sebabnya kenapa usus kecil yang paling panjang. Sebab dia mau pastikan yang semua nutrien itu dia boleh serap sampai habis. Okay, dan terakhir, kalau ada lagi makanan-makanan yang tidak tercerna, okay, ataupun ada makanan yang tidak dapat dicerna, contohnya seperti pelawas. Kita tahu badan kita tidak mempunyai kemampuan untuk mencerna pelawas, for example. Okay, itu semua akan masuk ke dalam kamu punya usus besar. Okay, so dalam usus besar tidak ada lagi
nutrien untuk diserap. Right, tiada lagi penyerapan tenaga ataupun penyerapan vitamin yang berlaku dalam usus besar. Kalau dia sudah masuk dalam usus besar itu maksudnya dia sudah tinggal untuk kasih buang. Okay? Kecuali ini, proses penyerapan semula air. So, apa-apa air yang masih tinggal di dalam usus besar dia akan serap lah. So, kalau kamu sihat, sepatutnya bila kamu pergi tandas, tidak lagi banyak air keluar sama kamu punya tinja bila kamu buang air besar. Okay? Kecuali kamu sakit. Okay? Ada masanya kita sakit, kita ada penyakit ceret-beret dan sebagainya, dan bila kita buang air besar, banyak air keluar. Tetapi kalau kamu dalam keadaan yang sihat, sepatutnya air itu akan diserap semula di dalam kamu punya badan semasa dia berada di dalam usus besar. Yeah? And then akhirnya dia akan masuk ke dalam tempat simpanan yang kita panggil sebagai rektum. So rektum ini kira macam tempat simpan lah untuk semua tai-tai semua itulah. Okay? Dan apabila rektum sudah penuh, okay, dia akan dikeluarkan melalui lubang yang kita panggil sebagai dubur. So itulah sepanjang proses itulah. Proses yang sebenarnya nampak agak panjang. Tetapi sebenarnya dari hujung ke hujung sepatutnya tidak sampai pun 24 jam. Ya. So that's how the body works lah. Okay. Now kita hampir mau habis sudah. Cuma kita mau sentuh sedikit mengenai enzim. So apa ini enzim? Apa fungsi enzim? Dan apa bahagian dalam badan kamu yang mengeluarkan enzim? So kita sudah dengar tentang jenis-jenis enzim. Maltase, maltase, amylase, protease, lipase. So apa sebenarnya fungsi dia? So, badan kita menghasilkan enzim untuk mempercepat tindak balas pencernaan makanan. So, enzim ini dia membantu kita untuk mencerna dengan lebih cepat lah. Tanpa ini enzim, pemecahan makanan ini sama ada tidak dapat berlaku ataupun akan berlaku dengan sangat-sangat lambat ataupun sangat-sangat perlahan. Right? So, 3 contoh enzim yang sudah kita sebut tadi ialah amylase, protease, and lipase. So, nah enzim ini sendiri terdiri daripada protein sebenarnya. Okay, so apa jenis-jenis enzim yang ada? So, number 1 and number 2 ini untuk amylase dan maltase. So, nomor 1 ialah kanji akan diubah kepada maltosa dengan bantuan amylase. Amylase ialah enzim yang melakukan proses ini. Dan amylase ini dihasilkan oleh kelenjar liur dan pankreas. Okey, ini kamu kena tahu yang enzim ini soalan mengenai enzim dan apa fungsi dia dan apa organ yang menghasilkan ini. Enzim ini selalu keluar ni dalam tes. Okay. Selain itu, so selepas amylase sudah menukarkan kanji kepada maltosa, maltosa ini masih terlalu besar untuk digunakan oleh badan kamu. Right? So, kamu kena kasih pecahkan lagi maltosa ini menjadi glukosa. Okay, ya, ataupun kita menggunakan enzim maltase untuk menukarkan maltosa kepada glukosa. So, glukosa ialah bentuk karbohidrat yang paling ringkas. Okay, ingat kanji ini adalah sejenis karbohidrat. So, glukosa merupakan bentuk karbohidrat yang paling kecil dan paling ringkas dan paling senang untuk digunakan dalam badan kamu. Itulah sebabnya kadang-kadang kalau kamu sakit, kamu disuruh untuk minum air glukos. Okay, itu air glukos kamu boleh pergi mana-mana farmasi, kamu boleh beli air glukos dan kamu campur di dalam kamu punya air minum dan kamu minum itu. Sebab kalau kamu sakit, kadang-kadang badan kamu tidak dapat menyerap makanan dengan begitu baik, jadi kamu minum air glukosa untuk membantu kamu untuk mendapat tenaga itu dengan lebih cepat. Okay. Untuk protein pula, 3 kali kita kena cerna. Right, tapi yang bagus ini dia punya enzim semua sama sajalah. Ketiga-tiganya berlaku dengan enzim protease.
Cuma tempat di mana protein ini dihasilkan berbeza lah. So dari protein ke polipeptida, dia dicernakan oleh enzim protease yang dirembeskan dalam perut. Dan kemudian dari polipeptida kepada dipeptida, sekali lagi protease tapi sekarang yang dirembeskan oleh pankreas. Dan yang ketiga ialah dipeptida menjadi asid amino. So asid amino ialah bahan ataupun bentuk protein yang paling ringkas, paling kecil dan paling mudah digunakan oleh tubuh badan kita. So dipeptida kepada asid amino, sekali lagi protease dirembeskan oleh usus kecil. Dan yang terakhir 6, lemak, yaitu dirembeskan oleh pankreas dan usus kecil. Dan lemak kamu nampak di sini paling senang diseraplah oleh badan kita. Ini juga salah satu sebab kenapa kita digalakkan untuk tidak terlalu makan begitu banyak lemak. Sebab badan kita bukan hanya lemak mengandungi tenaga yang sangat banyak, tetapi dia juga sangat mudah diserap oleh badan kamu. So, itulah. So, untuk ini, let's go back here. Kita lihat secara ringkas. So, sistem pencernaan. Pencernaan ialah proses pemecahan ataupun penguraian makanan. Ada dua jenis, yaitu fizikal dan kimia. Dan struktur pencernaan manusia berlaku dalam salur pencernaan yang bermula dari mulut dan berakhir di dubur. Dan ada banyak organ-organ dan kimia-kimia dan proses-proses yang terlibat di dalam pencernaan makanan. Mula dari mulut, kemudian ke esophagus, perut, duodenum, usus kecil, usus besar, rektum, dan akhirnya keluar dari dubur. Dan kita punya badan juga menghasilkan enzim-enzim untuk membantu dalam pencernaan makanan, yaitu amylase, protease, lipase, dan juga maltase. So itu adalah semualah untuk yang mengenai sistem pencernaan manusia. Ada soalan? Ada apa-apa soalan dari mana-mana pelajar? Soalan-soalan tentang